Ogos. Mugore wanje Ogos. Posto. Nubwo nasinze. Banze ingi. Nubwo nasinze. God have mercy upon us. Ogos atanga. Nugire ngo Abwenge mfite. Ubwenge ndabufite. 70 years old man. Sinda n'ubwenge. Uyu munsi je nawe turabikimura. Kugira ngo mbwire ngo akoka mbanze nje kwambura umupira. Umunsi nije nawe. Famunzi basi. Iwacu nta muntu wigeze yiyahure. Iwanyu bariyahuye se? I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Iwacu nta muntu wigeze yiyahure. Iwanyu bariyahuye se? Ubu rero waruzi ko nasinze. Mva mubwire rero wa mugore we. Mwiyamye kuzajya umpamagara. Mbwira ubusa ndi kumwe n'abandi bagabo. Mva rero nanjye nkubwira wa mugabo we. Ntabwo ndi isazi yawe, nta nubwo ndi imashini wazanye nk'igikoresho cya hano muri uru rugo. Wowe uranyicisha inzara ukanzana hizo njaba zawe nta n'isoni. Kasha bikakabona muziki wa kasa mutwe. Akasa mutwe ni swabye ikigoryi wanziye. Kandi wa mugore usigaye mzeyuka. Nakuzeyuka umariye iki? Sukwirwa yahuze utuye gatwamake. Ngaho za mubimba, ngaho za monurinde, ngaho za suruduwiri. N'ikijisho cyatukuye. Wagira ngo usigaye nk'urumogi. Nako wasanga usigaye urunywa. Kamunzo bya wangare. Ndetse umwese urasingurira wa sadonda. Isadunda ni nyo. Witonde wa mugore we. Gira ugarukira. Asike. Ibi bintu ndabirambiwe. Ako se mufite ikihe kibazo hano? Ngaho mama ngo ye ngaho papa ngo ye urwo rusaku rwanyu turaruramba. Aho bigeze vie turakurambiwe. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ngo cyo wambo. Maze kutinza gatuza urumva makoro baye maze gukoreza gatega gatuza. Nyoko. Winukira umwana wa mugabo we. Witanga igisekira ryaza. Sigara n'igihungu cyawe. Sigara nigende. Mumu man. I want problems always. Ariko vie.